Христос, нашия Царь и Бог. Благословяй, душо моя, Господа. Господи Боже мой, Ты си дивно велик, със слава и величие си облечен. Ти се обличаш със светлина като с дреха, простираш небесата като шатра, Ти градиш над водите Твоите горни чертози, правиш облаците Своя колесница, шествуваш върху ветрени криле. Ти правиш ветровете Свои ангели, огнените пламъци Свои служители. Ти си поставил земята на твърди основи, тя няма да се поклати навеки. Покрил си я с бездна като с дреха, води стоят на планините. От Твоята заплаха те бягат, от гласа на Твоя гръм бържат, минават, възлизат по планини, слизат в долини на място, което си им определил. Ти си турил предел, който няма да преминат и няма да се върнат да покрият земята. Ти прати извори в долините между планините, като води пият всички полски зверове. Дивите осли отоляват жаждата си, при тях обитават птици небесни, сред клоните издават глас. Ти поиш планините от своите височини, с плодовете на Твоите дела се насища земята. Ти правиш да расте трева за добитъка и злак за полза на човека, за да произведеш из земята храна и вино, което весели сърцето на човека, и дървено масло, от което блести лицето му, и хляб, който укрепява сърцето на човека. Насищат се дърветата Господни, кедрите ливански, които Той насади. По тях птици си правят гнезда, елите са жилище на щъркелите, високите планини на сърните, каменните скали убежище на зайците. Той направи луната да определя времената, слънцето знае своя заник. Ти простираш тъмата и става нощ, през нея ходят всички горски зверове, лъвовете рикат за плячка и искат от Бога храна за себе си. Изгрява слънцето и те се събират и лягат за своите леговища. Човек отива по делата си, по своя работа до вечерта. Колко са многобройни делата Ти, Господи! Всичко си направил, премъдрост, земята е пълна с Твои произведения. А това велико и пространно море, там има безброй влечуги, малки и големи животни, там плават кораби, там е оня левиатан, който си създал да играе в него. Всички те от Тебе чакат да им дадеш храната. О, време, даваш им, приемат. Отваряш ръката си, насищат се с благо, скриваш лицето си, объркват се, отнимаш духа им, умират и в пръстта си се връщат. Пратиш духа си, създават се, и Ти подновяваш лицето на земята. Да бъде Господу слава навеки, да се весели Господ за делата си. Погледне към земята и тя се тресе, допре се до планините и те димят. Ще пея Господу през всичкия си живот, ще пея на моя Бог, докле съществувам. Нека му бъде благоприятна моята песен, ще се веселя в Господа. Да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благославяй, душо моя, Господа. Слънцето знае своя заник. Ти простираш тъмата и става нощ. Колко са многобройни делата Ти, Господи! Всичко си направил, премъдрост. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй. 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 Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Аминь. Господи, към Тебе викам, чуй ме, Господи, воззвах. Глаше стих. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вними гласу моления моего. Внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку мою, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения устнах моих. Не уклони сердце мое словеса лукавствия, не вщевати вины о гресех. Изведи из темницы душу мою, исповедати ся имени Твоему. Победу имеяй, Христе, юже нада на крест возсшел еси, да во тьме смерти седящия воскресиши свободен. иже в мертвии свободу источаяй живота своего света, всесильне Спасе, помилуй нас. Днесь Христос смерть поправ, якоже рече, воскресе, и радованием мирови дарова, да вси взывающе песнь такорцем, Источниче жизни, неприступный свете, всесильне Спасе, помилуй нас. Тебе. Тебе, Господи, сущаго по всей твари грешных оновежим. На небеси сам живеши, во аде по правеси смерть, во глубины морския тамо рука Твоя, Владыко. Тебе прибегаем, Тебе припадающе молимся, воскреси из мертвых их, помилуй нас. Крестом Твоим, Христе, хвалимся, и воскресение Твое поминаем и славим. Ты бо еси Бог наш, разве Тебе много гневеми? Вину благословяще Господа, поем воскресение Его. Крест бо претерпевый, смертию смерть погуби. Слава силе Твоей, Господи, яко упразднил еси державу и мощаго смерти. Обновил еси нас крестом Твоим, даруяй нам живот и нетление. От стражи утренней нощи, от стражи утренней пойте здравы Господа. От стражи утренней до нощи. От стражи утренней до нощи, от стражи утренней да повет Израиля Господа. Начало добродетельныя явися еси, небоходныя яви стези, преблаженне Павле, жительства мирови и повосхождения духовная положил еси добре в души твоей, имиже к краю прикоснуся еси добродетелей воздержанием и болезнями многими. Яко у Господа милости много, и у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его. К божественному желанию, блаженне, вперив ово шел еси к горним пустыни, якоже во мрак приближился еси, внемже Божиим просветился еси, разумом светло и на скрижали души твоея добродетелей помазался еси светлостию. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси людие. Егда мгновением божественным ския красоты, радуйся, Отче, избегал еси, тогда предпочел еси паче пространну пути, тесни, болезненни и зело жестоки, темже попечение душ приял еси. Божественный одеяся образ отвержением и наготою всех страстей богоблаженне. Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовек. Странною поразумел еси жизнь, странно начинание любовию Христовою язвлен, Егоже неизреченное, нищете то возлюбил еси, и пред врати Твои родителей бездомен. Отче, претерпел еси утесняем и оскорбляем, и темже дарований исполнился еси неотъемлемое богатство, еже на небесех наследовал еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Отвеся мира и сущих мире, преподобне Евилие, Евангелие, Зем евангельский Христу последовал еси, и вкушти живи, яко фраи, тайно конечним, жестоко житием плоти, человеколюбицу змея удавил еси, темже на небесех водворяяся, Иоанне блаженне, испроси нам велию милость. Слава и ныне. Глас шестый. Догматик, повещий глас и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Кто тебе не ублажит, Пресвятая Дево, кто ли не воспоет Твоего пречистаго Рождества? Безлетно бо от Отца возсияв еси, Единородный, Тойже от Тебе чистыя пройде неизреченно воплося, естеством Бог си и естеством быв человек, нас ради не во Твою ли Ново Твое естество неслитно познаваеми, Тогому ли чистая се блаженная помиловати ся душа наша. Святыя славы, безсмертнаго Отца Небеснаго, святаго, блаженнаго Иисусе Христе, пришедше на запад солнца, видевше свет вечерний, поем Отца, Сына и Святаго Духа Бога, достоин еси во вся времена петь быти гласы преподобными. Сыне Божий, живот даяй, темже в мир Тя славим. Господь воцарися, хлеб облечеся. Облечеся Господь силу и препоясася. Господь воцарися, хлеб облечеся. Ибо утверди вселенную, яже не подвижится. Господь воцарися, хлеб облечеся. Господь воцарися, хлеб облечеся. Господи, помилуй. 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 Господи, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Аминь. Сподоби ни, Господи, през тая вечер да заспим от грях. Благословен си, Господи Боже на отците ни, и хвалитно и прославено да е името Ти во веки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи мя на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми мя чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Свети, просвети с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Тебе слава подобава, на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию. Пресвятая Богородице, спаси нас. Сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко паки, Человеколюбец Бог еси, Тебе славу возсилаем. А след това вие кажете, тия стихове трябва да кажем, тия. Нали? Защото ние пеем, сега ще пеем неделя. Амин. Аминь. И духови твоему. Тебе, Господи. Буди держава Царствия Твоего благословена и препрославлена, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воскресение Твое, Христе Спасе, небесе, и нас на земли сподоби чистым сердцем Тебе славити. Господь воцарися, в лепоту облечеся. Врата сокруших медная и вереи адови сотрих, яко Бог всесилен. Род человеческий, граши воскресл еси, сего ради и мы согласно вопием: воскреси из мертвых, Господи, слава Тебе. Облечеся Господь в силу и препоясася. Тления нас древняго Христос исправити хотя, на кресте пригвождается и во гробе полагается, егоже мироносицы жени со слезами искаху, плачущи глаголаху: Уви нам, Спасе, всех, како изволил еси во гробе вселитися, вселивися же хотя, како краден был еси, како преложился еси, коеже место Твое живоносное сокри тело, но, Владыко, яко обещался еси нам, явися и утоли от нас рыдание слез. Плачущимся же нам ангел к ним возопи, от плача преставше апостолом: Рците, яко воскресе Господь, мирови даруяй очищение и велию милость. Ибо утверди вселенную, яже не подвижитеся. Радуйся, яко восхотел еси, Христе, и смерть погребением Твоим плениви. Тридневно воскресал еси, яко Бог Словаю, мирови даруяй безконечную жизнь и велию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, преподобный отче, во всю землю изыде вещание исправлений Твоих, темна небесе обрел еси мзду трудов Твоих, демонския погубил еси полки и ангельския достигал еси. ныне и грешити непорочно поревновал еси, дерзновение имея ко Христу. Богу мир испроси и душам нашим. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Творец и Избавитель мой, Пречистая, Христос Господь, из Твоих ложесен проще мя ових, обокися первыя клятвы Адама свободи, темже Ты Всечистая, яко Божиий Матери же и Девы, воистину вопием немощного: Радуйся, ангельски радуйся, Владычице, предстательство и покрове и спасение душ наших. Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему с миром, яко видеси очи мои спасение Твое, еже си уготовал пред лицем всех людей свет во откровение языков и славу людей Твоих Израиля. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, беззакония наша, Святый, прости и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ангельския силы на гробе Твоем и стригущии омертвеша, и стояше Мария во гробе, и ждущии пречистаго Тела Твоего, пленил еси ад, не искусився от него, встретил еси, Дево, даруяй живот, воскреси из мертвых, Господи, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Боже, Отец наших, творяй присно с нами по Твоей кротости, не остави милость Твою от нас, но молитвами их мире управи живот наш. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благословенную нареки Твою, Матерь, пришел еси на на страсть вон им хотением возсияв, на кресте взыскати хотя Адама, глаголя ангелом: срадуйтеся Мне, яко обретеся погибшая драхма. Вся мудре устроивый, Боже наш, слава Тебе. Благослови. Аминь. Утвърди, Боже, благочестив и христолюбивый български народ, светую православную веру православных християн и светий храм сей во век века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без тления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Тех молитвами, Христе Боже, помилуй, спаси нас. Аминь. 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 Спаси от ветра битвая, преподобне отче Иоанне, яко си по Бозе, темже прибегаем, яко нерушимому с Тобой тем Богу Предстателю. Конец и Богу слава.